Ces yuav mus nias tes na, mus nias tes sib nrauj tiag tiag li. Tib no ces niam txiv ces tag kiag li no na. Ces yuav mus nias tes sib nrauj na yom. Yawg ua li koj mas. Koj txhob quaj, tus. Sawv daws, yawg kwv no, yawg kwv no thiab tus niam ntawm no nkawd yuav sib nrauj na, hnub no nkawd yuav sib nrauj mas nkawd, kuv tus kwv mas tu siab thiab quaj tas tas li na. Hnub no kuv twb tso koj yam siab dawb paug, kuv twb tsis suav noj suav nqi rau koj them, kom tsis mus pib rau lub neej tshiab. Ib sim neej tsuas los txog tib hnub no, kuv tus kwv, tus no yog kuv tus kwv, ho tus no los yog kuv tus niam ntxawm thiab na, tab sis nkawd sib yuav twb tsis tau lab ib xyoos no na. Tab sis mas muaj me ntsis teeb meem ces nkawd cia li ho muab sib nrauj no na yom. Sib nrauj ces no peb kuj tuaj tham tag li no na, tab sis yog quaj kawg, yog tu siab heev lawm. Txhob quaj, hnub twg neb rov qab zoo siab ces, hnub twg neb rov qab zoo siab ces rov qab nyob ua ke xwb na. Quaj tas tas, ib khub niam txiv ces yuav sib nrauj tiag tiag, rauj kiag zaum no lawm ntag na, ces yuav tau sib ncaim tiag tiag li na. Nco nws tus poj niam kawg li, quaj quaj tas zog na. Mas yuav hais rau cov, nej cov ua kwv na yom, leej twg tsis tau yuav poj niam tsis tau yuav txiv, mas sib yuav mas sib sib nyiam sib sib hlub mas yuav tau yuav tsum sib sib hlub na, txhob sib nrauj li kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm no. Hnub no nkawd sib nrauj lawm mas peb tuaj tham ces tus niam ntxawm tsis kam yuav tus kwv lawm na, ces tus kwv quaj kawg nkaus lawm. Kuv tus kwv tsis kam nrauj tus niam ntxawm thiab na, nws tsis kam nrauj tus niam ntxawm tab sis tus niam ntxawm tsis kam yuav nws lawm. Tsis kam yuav nws ces thiaj tau muab sib nrauj na. Tsis kam yuav kuv tus kwv lawm thiab, ces nkawd thiaj muab sib nrauj. Peb kuj muab tham ces peb kuj muab sib nrauj na yom. Muab sib nrauj lawm tab sis tus kwv kuj tseem nco tus niam ntxawm heev thiaj tau quaj quaj li no na yom. Kuj yog tias Ces yuav mus nias tes na, mus nias tes sib nrauj tiag tiag li. Tib no ces niam txiv ces tag kiag li no na. Ces yuav mus nias tes sib nrauj na yom. Yawg ua li koj mas. Hnub twg kuv tsis cem koj ces zoo li no los mas. Kuv twb hais koj tias kuv tseem tsis cem koj, kuv hlub hlub ntshai tsam koj neej tsis zoo, kuv thiaj tsis cem hais. Puas muaj, puas nyob ze puas muaj tus mus nqa laib? Ka, xav nqa lub ib los lub nab xim na. Lub nab xim no mas yog Kuv lab txawj sau ntawv li os. Nqa lub pem los xwb los thiaj laib xwb los. Cov pem tsis muaj, cas deb, nqa mus las yab ncw. Tsis muaj license ib los. Yus khij cas lawv yus li na. Sau kiag npe ciaj li koj tau kiag mas. Ib kiag mas lawv txawj mas lawv sau npe tuag, lawv muab kos tuag, sau npe ciaj kiag. Sau npe tuag mas ib txhia yus tseem yeej tsis paub tias cov nws lub npe hu li cas. Sau npe ciaj. Li koj ces. Los tom no los sau npe. Tsaus ntuj lawm. Yuav li kuv hais. Tag kis nws tham sij hawm seb nej rov sib sau sib yuav ua neej los yeej tau. Kaum hnub no ne. Sau koj lub npe no. Tsis yog hais tias yuav tsis muaj kam no rau neb, kam no kaum hnub. Sib tham yus txawj sib tham sib haum los yog nej txawj sib tham los mas ua twb tsis nyuaj peb cov laus haj yam nqaij. Nej tham tsuav haum lawm ces nej mam sib yuav nej los yeej tsis ua cas. Tseem muaj kam no phab rau nej txoj kev xav na. Tsuav nej sib tham haum lawm ces sau npe kiag thiab. Lub npe kiag thiaj paub. Lub mas los nyias no ces lub pom peem tsis tau li ntag. Cia li ua li ib li ob ces sau los mus no. Kev tab laj no koj yuav tib daig xwb, coj mus copy ua zoo ib yam xwb. Sau yeeb ncw hauv nruab nrab ces yog tus mas npab mas sau sab nraud, ces rau nruab nrab mas tus mas tub rau npab ces mas toj peb ob tug. Tab sis mas li cas los peb tseem tib co hluas hluas xwb. Hnub no kuv twb tso koj yam siab dawb paug, kuv twb tsis suav noj suav nqi rau koj them, kav tsij mus pib rau lub neej tshiab os. Ib sim neej kiag tsuas los txog tib hnub no, tus no yog kuv tus kwv, ho tus no los yog kuv tus niam ntxawm thiab na, tab sis nkawd sib yuav twb tsis tau lab ib xyoos no na. Tab sis mas muaj me ntsis teeb meem ces nkawd cia li ho muab sib nrauj no na yom. Sib nrauj ces no peb kuj tuaj tham tag li no na, tab sis yog quaj kawg, yog tu siab heev lawm. Quaj tas, ib khub niam txiv ces yuav sib nrauj tiag tiag, rau kiag zaum no lawm ntag na, ces yuav tau sib ncaim tiag tiag li na. Nco nws tus poj niam kawg li, quaj quaj tas zog na. Mas yuav hais rau cov nej cov ua kwv na yom, leej twg tsis tau yuav poj niam tsis tau yuav txiv, ho sib yuav mas sib sib nyiam sib hlub mas yuav tau yuav tsum sib sib hlub na, txawm sib nrauj li kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm no. Hnub no nkawd sib nrauj lawm mas peb tuaj tham ces tus niam ntxawm tsis kam yuav tus kwv lawm na, ces tus kwv quaj kawg nkaus lawm.